Oes yn ôl i chi at frwlwm Cylch y Defaid, lle mae yna rhyw 30 o Defaid Blwydd, Defaid Mynydd Cymreig. Gwawr, mae sŵn fan dos e. Oes, yn sicr, oes. Mae'n sŵn llyd iawn ar hyn o bryd, ond dosbarth cryf dros ben, a mae'n dda gweld gymaint o niferoedd yn cefnogi'r dosbarthiadau yma. Mae 'da ti 5 o blant, a fi siŵr bod llai o sŵn yn tu chi na beth i fan hyn nawr. Wel, dach chi'n dwi ddim yn siŵr yr wrthos dwytha yma, dweud y gwir. Chdi bach o gynnwrf cyn y sioe. Ond ti'n superwoman, wara teg ydi. 5 o blant ar ddangos yn y sioe, a mae'n tipyn o waith yn dweud. O, mae'n lot o waith yn mynd mewn i baratoi y Defaid, fel da chi'n gwybod eich hunan, da chi'n lot gwaith misoedd a dweud y gwir i gael nhw i'r safon yma lle. A mae'n braf gweld safon mor uchel yma hefyd. Ond rhai nawr yw dyfodol y ddiadell yn dyfa mwy na lai, a dyma falle dosbarth mwyaf pwysig o fewn y bryd? Wel, fel arfer hwn ydy'r dosbarth mae pob eisiau ennill, a dweud y gwir wrthych chi'r Mynydd Blwydd, ac fel arfer mae hon yn dosbarth sydd yn eitha anodd i'w chiro, dweud y gwir, efo gymaint o safon uchel yma. Drian a dy fam o dau sy'n beirniadu Glenda Hughes, Ffridd Manlle, Caernarfon. Mae e'n dipyn o waith i'n trwy rein yn iawn yn dweud, a rhoi digon o glod a pharch i bob arddangoswr. Yndi, mae'n bwysig bod i reid yr un tegwch i pawb. Mae pawb, da chi'n wedi talu gael gystadlu yma a wedi reid yr ymdrech i mewn. Felly mae'n hynod o bwysig bod pawb yn cael yr un sylw a dweud y gwir wrth iddi fynd drwyddyn nhw. Ond yna mae gwaith wedi cael ei dorri allan iddi heddiw beryg iawn, yndi. Mae'n gweld i nawr yn agor y glân, a mae hwnna'n rhan bwysig o'r bryd yn dywe? Yndi, un o prif nodweddion y bryd, a dweud y gwir, ydy sicrhau nad oes o wlân gwyn a gwlân llwyd o fewn y gwlân du mewn ffordd lle, a mae hynny fel yn ei ddweud, yn un o'r prif nodweddion mae beirniad yn edrych amdano o fewn y bryd. A dwi'n iawn i ddweud bod un Katie Davies fyna nawr yn disgleirio bach o glitter i gael hwnna, oes e? Yndi, lle wir, yndi. Mae'n neis o weld yr haul wedi dod allan yma, a dych mae yna lot o wahanol tricks o the trade, jyst mwyn tynnu chdi bach mwy o sylw tuag at eich anifail chi mewn dosbarth mor fawr wedyn, A Katie Davies, mae dan nhw wythnos brysur iawn, i thad yng nghyfraith a'i mam yng nghyfraith yn llywyddion y sioe eleni. Yndi, oes, wythnos brysur iawn i Katie fath ag arfer chwarae teg yn dangos gwahanol fridiau yma hefyd. Chwarae teg. Mae pawb o ddysgu yn y sioe, beth bynnag i chi wneud. Hyd yn oes chi dim ond yma i fwynhau, mae'n wythnos llawn yn dweud. Oes, tad, yndi. Mae'n wythnos llawn, ond eto mae'n wythnos mae rhywun yn ei fwynhau yn arw hefyd. Oedd na dipyn bach o nerfed y mam bore yma, neu oedd yn iawn? Wel, oedd hi reit cwl braf cyn cychwyn, dwi'n meddwl, ond eto bod yna amball i nerf yn cripian i mewn hefyd, dwi'n meddwl. Achos mae bod hi'n gwybod yn iawn beth mae'n neud, mae e'n diwrnod mawr yn dweud. Yndi, yn bendant, a dydy hi erioed wedi cael y cyfle i feirniadu'r sioe frenhinol o blaen, felly mae hwn yn gyfle arbennig iddi hi cael gwneud, a mae yn rhywun hefyd sydd wedi cefnogi'r bryd ers blynyddoedd maith. Wel, chwarae teg i Glenda Hughes, ac fyddwn ni nôl yn hwyrach mlaen i weld pwy fydd hi'n gosod yn y safle cyntaf yn hwyrach mlaen. Croes yn ôl i chi at Gylch y Defaid ac at y Defaid Mynydd Du Cymreig. Gwawr Williams yn parhau da fi. A mae'r fam sy'n beirniadu yn cael gwres i thrad y llythrenol nawr. Yndi, yn bendant, yndi. Mae wedi penderfynu i ollwng nhw'n rhydd i weld nhw'n symud yn naturiol, felly mae hynny reit neis i weld. Wedyn, mae o'n bendant, mae o'n ffordd da o weld nhw yn fwy naturiol hefyd, ac hefyd, mae o'n ffordd deg hefyd o feirniadu gan pan ydych chi yn gwyllio nhw'r rhydd, does na ddim wyneb wedyn i'r anifail chwaith. A mae yna dipyn o egni i'r Defaid Mynydd Cymreig yma, felly mae e'n gallu bod yn job weithiau i'w dal nhw. Oes, yn bendant, oes, mae gen nhw ddigon o fynd yn nhw, mae hynny'n sicr. Dwi'n cofio mi fys i yn y sefyllfa yma'n hyn, llenad a dweud y gwir, lle oedden ni'n gorau gwyllio nhw'r rhydd. A y job wedi wedyn gorau dal pawb, ond mae o werth, mae'n hyrwyddo'r bryd yn wych, dweud y gwir, mae'n werth i gweld nhw. Ydy, glei. A mae'n dangos y safon sydd yma bod y fam wedi gael nhw fynd, i gael yr golwg mynyddach na arnyn nhw. Mae'n amlwg yn crafu ffen fan hyn nawr yn y dosbarth. Yndyn hollol, ond eto, mae bob dim sydd wedi cael ei wllwng yn rhydd hyd yma ganddi. Mae nhw reit gyson hefyd, wedyn mae'n dangos, mae ganddi hi deip penodol mae hi yn ei licio ran Defaid lle, a mae hynny weld yn y line-up sgynnon ni rwan hefyd. Pan chi'n gallu gweld dilyn y teip, mae'n dangos bod y beirniad yn driw i'w teipau blas yn dweud. Yndyn sicr, mae rhywun yn bridio ar Defaid, mae rhaid i chi licio beth chi'n fridio ar ddiwedd y dydd, a mae'n andros anodd i fridio nhw'n benodol ar gyfer beirniad gwahanol bob blwyddyn, so mae rhaid rhywun sticio at i deip yn o lew hefyd, a dweud y gwir. Felly, ar hyn o bryd, Katie Davies o Gaernarfon yn y safle cyntaf. Ie.
Gwn i weld os bydden nhw'n aros felly, ond ia na, da chi bod, mae na dair o rei cry yn yr tair safle cyntaf hefyd wedyn, gwn i weld beth fydd y penderfyniad terfynol ganddi. Yr ail wedyn? Yr ail wedyn ydy teulu yr Evansis o y Fenni, ac yna'n drydydd, ar hyn o bryd mae Cai Morgan Gervais, y fo nath ennill dosbarth Dafod Fagu yn gynharach, efo Hysbyn Gry unwaith eto. Wedyn... Bethan Davies. Bethan wedyn, Bryn yr Eglwys, ac yna mae Cenydd Thomas, aelod ifanc newydd gyda ni. Cenydd wedi bod yn neud yn dda iawn yn yr ffair eiaf, llynydd hefo par o wymi nhw, duon Cymreig. Wedyn mae'n braf gweld nhw yn y cylch unwaith eto. Tipyn o wynebau ifanc i gael yn dod yn y cylch. Oes, a mae o'n andros o beth calonogol i weld hefyd, i weld nhw yma yn arddangos i defaid eu hunan, ac yn gwneud eu hwyl yn y cylch. A fel na ddechreuais ti? Ie. O ti siwr o fod achot wen am dy gefen cyn bod ti ddigon hyn i gerdded? Wel, mae yna flynyddoedd maith yn ôl bellach cofiwch Mynydd. Ond mae o'n braf gweld yr hogia wan yn dangos diddordeb hefyd, a dweud y gwir, ac yn dilyn yn ein cama ni ers oedden ni'n blant bach hefyd. Ond mae'n ei lles, y sgiliau chi'n datblygu wrth arddangos, sgiliau cyfathrebu, sgiliau mae rhaid chi wybod bod y ddafad yn dod o flaen chi. Chi'n bwyd ar ddafad cyn bod chi'n cael brecwast eich hunan. Yn hollol, a dych mae'n dangos, mae hefyd yn dysgu cyfrifoldeb hefyd, ran bod nhw'n gorfod fod yn gyfrifol amdano yr anifeiliad yma. Wel, dwi'n meddwl bod yr ibanau yn llaw ysdiward. Mae'r fam yn mynd yn go gyflym lan i'r blaen fyna. Fel am ai? Ie, fel allu mai, a llon gyfechiadau mawr iawn i Katie. Wel, am wythnos maen nhw'n cael yn dyferwng bod ei theulu yng nghyfraith hi nawr yn llywyddion y sioe. Ie, bendant na, mae'n wych fel mae Katie yn aelod gweithgar iawn o'r gymdeithas hefyd. Mae'n braf gweld ti'n cael llwyddiant. Diolch yn fawr iawn ti gwawr, a fi'n draw i weld sut hwyliau sydd ar Katie o'r nabod hi mae yn ei seithfa neb. Katie, llong gyferchiadau! Da iawn. Sut ti'n llefen, A dim yn ymwneud i ti'n lli bod yn speechless? No, ti'n gweud no. Ond mae'n na, mae'n steil yn ni. A diolch yn ymwneud, mae'n fflistio bach da, mae'n arbennig. Dwi'n trial cadw nhw, cysgu bach o muzzle, just cael bach o power. A mae wythnos beth sydd chi? Ie, mae'n serious. I sawl cynno a sawl byd i'r ddangos. Half 12 heddi, dwi'n meddwl. Dwi'n fod yn cynio. Golch ar y ddwylo cyntaf. Diolch gweddiadau, da iawn ti. So, having